Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan dzawrnaeq-awr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui guipaq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 78 pov Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, ngar maeqnaeq tsovnaeq laf gar naqbawr ciqkhmr-awr, ngar ngaeq-eu dawq-anr yawmuiq paq-aer narhaq-awq. Tsawrganr anr-eu dawqdaq deuq ngar zmq-awr, dzeur yaf-euq garkawv dawqtsuif panmaeq naeq ma. Aqdui siqhaw mawrhaw-euq garkawv deuq, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq nae aernaeq laf-euq garkawv deuq, ngar nawmaf-anr dawqtsuif yurdov naeq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq hawr-eu aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq garkawv maqaer, aqyawf nae mr-euq zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu gardeuq maqaer, aqdui-euq zaqdeuq-anr maqjamaeq-aer maqbyaer ni, nanqzir-anr aqdui jamaeq yaf ma. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yanrsanrkhof deuq aqyawf bif yaf-awr, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-anr, zaqdeuq-anr aqyawf zanrdawq khofdawq bimaeq yaf-eu gharduq, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr aqyawf maeq yaf tsov yaf-euq mae. Tiqzir sar-iq tiqzir khoerlof-aer maeqka lef nyani, aqyawf khoerlof-aer maeq yaf tsov yaf-euq mae. Khoerlof-aer janr-eu lafkhoer Miqyaer-anr aqyawfmaf ghoe-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr aqmyanluf caw tae nya taef-a. Miqyaer-anr jan-eu maqzif-aer, Miqyaer-anr sarjax maqzif-eu uqtaf, aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq ni, aqyawf-anr puiq-eu, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr khoerdeuq-anr maqdur ni, aqyawfmaf daef taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, George Lucas laer kur-eu arbar yawdaef diq-eu ghaq-anr, Wired Magazine armur dawq ngaeqcawq ngae, aqyawf shirdzeur nar-aq, aqcawq nae aqjox-aer binoeq mawrmawf-eu nya laer narhaq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Ngaq-anr aqcawq arbar yawdaef diq-eu ghaq laer noeqmawr taef-a. Ngaq nae jamaeq-eu dawq oer tiqdeuq na gardanr tsoeq-eu dur laer noeq mir-a. Nawr zaq cu nar-aq, zaqdeuq-anr garkawv ghawqmya jeq yadzawr maeq mae. Maqdzawr maeq naeq nar-aq, aqyawfmaf bymrlar byaevlar-eu maqawq-a. Khoermirnae, aqpoeq dawq oer yawoer deuq-anr aqzawq zirzawq narhaq mawfni yaja shuif naeq mae. Aqpoeq dawq oer yawoer khoerdeuq taf-aer jamaeq-eu maqloq-a laer noeq mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqpoeq dawq oer khoerdeuq jamaeq naeq-eu loq-a siq. Jaceuq-eu sanqbof 78 lafkhoer, sanqbof bof-eu ghaq Miqyaer nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr ngaer byov-awr, tsawrhaq tiqjov byov-ir nya-euq siqnya-eu mirnae, nawqzaq deuq-anr Miqyaer nae mr-euq kakhof-eu garkawv maqnaqler ni dzawrnaeq-eu gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr lavnoeq-eu mae. Garkawv khoer-anr maqnaqler ni dzawrmaeq-eu noeqtmq duq-aq, pyeuf yaf-eu garkawv deuq-anr maqbi ngaer-eu taef-aer maqngeurni, Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu aerdawq narhaq-eu hawr-eu, aqyawf lafkhoer noeqtmq-eu jeq bidaef lar-eu gharduq uqtaf, nawqzaq deuq Miqyaer-anr maqjan-eu yawzanr lafkhoer daef-awr, huqzir lof-aer Miqyaer-anr maqbi puiq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer-euq huiq-eu baoq hawr-eu aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, nanqzir deuq Miqyaer-anr jan-eu hawr-eu aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu jeq javni, aqyawf-euq garkawv aqdui dzawrmaeq mawf-eu nuima anr-eu ma. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu dawq aertaq-euq, kakhof-eu garkawv guiqlanq dawq, tiqpav na deuq maqgaq haw-euq mirnae, garkawv heu dzawrmaeq naeq mawf nya-a. Dzeur yaf-euq ghawqshaq gaq-eu garkawv lafkhoer, aqkar jan-eu garkawv daeflar-euq mae. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar janluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzeu-awr nawq-anr loq nya, saqyaq murjawr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma, Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar janluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu gharduq, Aqda-or, nawr